asusime kohe, kui siia mandrile saavusime. Kogu oma noorse jõuga sai lavatud kohaliku ühiskonna, küll oma rahvahuvides. Isamaal valitses vaimine põud, kes Siberi söödust pääses Siberi suud talisema ja hoolega sõnu valima. Eks meie kohus on seda valjemini häälitseda, et maailm kuuleks ja mõistaks, mis meie maa ja rahvaga on juhtunud. Aa, Tänni, siin sa oled. Kordsin su häält ja mõtlesin, et kellega ta nüüd väsleb. Aga oled päris üksi. Oled ise endaga valjusti rääkima hakkanud. Ah, kes ma näin inimese juttu ikka kuulata taha. Tädi, ära tee end vanemaks, kui sa oled. Ja mina olen alati kuulata tahtnud. Räägi, mis su südant vaevad? Ega mida miski lause ei vaevagi. Jään lihtsalt Ööbiku laulu kuulama. Kas sa tead, Tiinakene, et Ööbik on rändlind? Iga sügisel lendab minema soojemasse kliimasse ja kevadel tuleb aga jälle. Kuidas see mõtte sulle nii äkki pähe tuli? No jah, sina oled siin sündinud, seda sind ei puuduta. Aga mina tulin siia aastate eest koos vanematega ühelt tormisel sügisel, täpselt nagu Ööbik. Kodumaal lauldi sellised laule, mis Ööbiku nokka ei kõlvanud. Ja olime kindlal veendumusel, et kevadel lendame tagasi. Ei me lennanud kuskile. Ööbikud jäid aastakümneteks võõraid laule lauma. Open the fishing or blood.
kuid siin kippusid kõik seda ühe iga kirjutama. Äkki olin Tina. Tina pole ju mingit value, oleks veel full, höbe või brokt. Aga tädi, ega siis Ööbik pöörsil ometi laumisest ei loobunud? Ei, seda ei juhtunud. Kõigepealt sai pöörsele pesa ehitatud. Ega see kerge ei olnud, aga laul aitas. Rajasime oma kodud, tegime oma kirikud ja ikka lauluga. Thank you.
Ja lapsed sai ka koolitatud. Paljud omandasid kõrghariduse. Oh.
välja oma hea sõber siin, Peeter Kopvillem. Yeah.
käsikirja on tema suvest lavale viidud. Kindlasti kuus, võib-olla seitse, keegi ei tea. Palun meie uuel kuldmärki kandjal ette tulla Anne Altosa. Aga ta isale läks kangesti naha vahele. Veel minu poeg on jakk. Olgu siis juba pintsak või palit. Aga tutvusin selle jakiga rahvatantsu rühmas.
Ja nii tantsisitegi endid paari. Ei tantsinud. Tantsigruppis saime tuttavaks ja noh, sõpradeks ikka ka. Ega te mu alaline tantsupartneri olnudki, pahkisime nii sama teenedest silmanurgast. Aga tõeline kindlumus tuli hiljem. Tulin ühel õhtul töölt ja oli mulle vastu tulnud. Sadas kõvasti ja meil kummalgi olnud ihma varju. Jakve, mis ta oli, võttis mu ka matselt oma mantli silu alla ja nii me tulime märjakul läbisel. Aga hea oli teada, et keegi sinust kooli. Selle mantli silu alla me kõrguti jäimegi, kuni tema surmani. Thank you.
Aga ega meie laulmisel ei piirdunud ainult laulupidude või kirikute ja aktustega, ega üldse ainult koolilauluga. Ühislaulu löödi skaudi ja kaililaagrites, laste suvekodudes, paravani. Kes laulis soolut, kes duetti, olid iga sorti väiksemaid laulurühmetusi. Ööbik õppis ka võrsid, rõõsalt laulma. Tuli harjuda mõttega, et koju enam ei pääse. Laulgem siis uues kodus. Oli ju seegi oma kätega ehitatud. Mis on kodu, kus on kodu, kus on kodu?
Yeah.
Thank you.
isegi kaugel, mulle selge on see, et juule on pikad üle mandri ja vee. Et juule on pikad üle mandri ja vee. Kuigi sildunud võrsin, käinud võõrama teed, on mu soovid ja mõtted, kus mu rahvas ja keel. Siia lendasid. Kui ööbikud mõlemal pool merd üksteist hoida suudavad ja oskavad, siis püsib meie rahvas veel kaua. Thank you.
Ja Öigustiinake, nii nagu mesilane lendab mesipuupoole, lendab ka Ööbik ikka lõpuks kogumaise loominga oksale. Thank you.
kallis kuulajaskond, et alati meid nii rohke arvulise osavõtuga toetate me tänan teid. Siirad tänusõnad ka meie aupatroonile härra Elma Tampolule. Kultuuriprogrammile järjekindla hoolitsuse ja hea peremeheliku toetuse eest. Kutsuksin ette meie programmi läbiviijad, dirigendid Roosi Lindau ja Asta Valsta. Fantastiline esinaine Kati Marne ja Kordana.